Tua leh tu Lai Siangtho sungah en koi takah mu thei ding hiam cih leh Pasian khat bek i biakna le tua Tothum ahihna, Thuciam Lui ahi zongin ah, Thuciam Thak ahi zongin ah, tel takin ah hong gen hi. Thuciam Lui sungah bang na ci hiam cih leh Thuhilhkikna lian 6 a neu 4 ah bang na ci hiam cih leh, Israel aw, ngai in, Topa eite Pasian, Topa khat bek ahi hi. Hih takah Pasian khat bek i biakna. Tua le Korin masa a lian 8na sungah zong, Thuciam Thak ah zong, Topa Jesu ngiat in zong Pasian khat bek ahihna hong gen in ah, tua khit ciang Paul te khong zong hong gen kikkik ahihna. Tua hi ciang en Pasian thum a bia lo, Pasian khat. Tua khat ahihna, ahihna Mangpau hi leh a being, ahih kei leh essence, substance, ousia, homoousia a cih pen ahihna, tu-in ah hi leh bang dan hiam cih leh Mangpau hi leh the what, a bang, cih, a bang ahihna le kua pen i khentel theih ciangin pen tua a kitelkhial lo ding mah ni. Ahihna, a khat ahihna pen ahihna. Tu-in ah bang hi leh Pasian ahihna bang teng omnipotent, vangliatna khempeuh nei, omniscient, thutheihna khempeuh nei, tua khit ciang omnipresent, tua khit ciangin ah mun khempeuh om cih dan, a dang a tuamtuam te khempeuh zong ahihna sungah om, ahihna. Tua pen tel takin ah kimu thei hi. Tua le Pa pen Pasian ahihna koi tak kimu thei? Johan lian 17 a neu 3na, Topa Jesu ngiat in Pa pen Pasian ahihna pen gen ngiat in ah, vantung thungetna ahi zongin ah, Thuciam Lui sungte ahi zongin ah, mun khempeuh laikhaknate lo Pa pen Pasian ahihna pen hong kilang ziahziah hi. Tua le Tapa pen Pasian ahihna hi leh, Tapa pen Pasian ahihna zong pen mun tampi takah kimu thei in ah, a hiang tuni-in ah i gen nop pen Johan lian 1na sung, Kolose a lian 1na sungah, Philippine a lian 2na sungah, ahi zongin ah Hebrew a lian 1na sung, tua khit ciang Revelation a lian 5na sung khawngah Topa Jesu pen Pasian ahihna, Pasian hihna khempeuh a neihna pen limta hong kilak thei ahihna. Tua teng lam pan khat teel ding leng ken bang teel ding ka hiam cih leh Kolose a lian 2 a neu 9na ah tua pen Topa Jesu hihna pen a lamdang, Pasian ahihna khempeuh a neihna. Tua le Kha Siangtho hi leh, Kha Siangtho zong pen Pasian mah, Pasian hihna za a za nei. Tua pen koi tak kimu? Sawltak a lian 5na sungah Ananias te nupa in ah Peter mai-ah zua a khemna, tua khemna pen in ah Kha Siangtho khemna hi ci. Tua ahih manin ah Kha Siangtho pen tua munah Pasian a kici. Tua bek tham lo, Korin masana sung khawng in ah Kha Siangtho in ah Pasian lungsim tawng thei hi ci. Ciangtan nei lo Pasian lungsim pen kua in thei thei? Kha Siangtho, Pasian bekin thei thei. Tua ahih manin ah Kha Siangtho pen zong Pasian ahihna. Tua le a thum vua pen koi dan ah kimu, muh khop theihna. Mun li ah en leng pen Topa Jesu tui a kiphumna ah Pa in ah Tapa tungah pen, nang in kong it ka Tapa na hi ci, hih in ka it ka Tapa hi, kei hong lungkimsak ka Tapa hi ci. Tua khit ciang Kha Siangtho zong vakhu bangin a tuang. Tua le sawlpina ah pen bang ci, amau teng thum i min pen hong kilo, amau teng thum min hong kilo ahihna. Tua khit ciangin ah thupha piakna ah Korin nihna a lian 13 a neu 13na ah zong pen Pa, Tapa, Kha Siangtho ahihna. Tua bek tham hi lo, Thuciam Lui sungah zong pen a hint pen hong kilak in ah, eima lim le mel sun in ah mihingte bawl ni a cihna, eima a cihna ah zong a hint mah le a kitelcian a hong kihilh lo hangin ah a hihna hong ki pen Pasian in ah ama hihna pen a khangto semsem in ah hong lakto semsem in ah a tawpna ah vantungah pen teltak le kiciantak a i theih nading zong a hihna pen a thakin ah kiphawksak nuam hang. Tua le bang dan in ah mite tungah gen thei ding hiam cih leh, na upna uh bang hiam hong kici a leh, phungpi lian ah hih Tothum khat thu kigen thei ahihna. Khatna pen i biak Pasian pen khat bek hi ahihna. Tua khit ciangin ah Tothum, Pa, Tapa, Kha Siangtho, a vekpi un ah Pasian ahihna, Pasian hihna a neihna. Tua khit ciangin ah a za kikim, a tawntung tawntung a a om, a kipiangsak hi lo maw, a vekpi uh a tawntung a om maw ahihna. Tua khit ciangin ah a sepzia uh kibang lo ahih hangin ah kikhen thei lo, inseparable operation. Hih pen Augustine in ah Trinity lai a atna pen limgen, a limgenpi pen tua ama i atna ah tua teng li tawh kigen thei in ah, a dang khat ah hih Tothum khat thu pen koi dan in ah sagih tawh i gen thei lai ding hiam cih leh hih triangle tawh, hih triangle dan in ah en leng Pasian khat, Pa pen Pasian, Tapa pen Pasian, Kha Siangtho pen Pasian. Tua khit ciangin ah Pa pen Tapa hi lo, Ta pen Kha Siangtho hi lo, Kha Siangtho pen Pa hi lo. Hih nam sagih teng thei leng pen a dang gentehna tuamtuam ahi zongin ah thuhilhna man lo tuamtuamte pen a nang thei ding hih nam sagih ahihna pen kitheisak nuam hi hang.